Anga mingsa atchu ambini bebe ra·gipako skango chingni chonmitingo chingko bo·e bebe ra·ataro. Aia. Iano gangmade ong·ja, bi·rot bi·sa nangeming sakdok ong·a. Skango atchu ambini chingko bo·e bo·e bebe ra·atgipako anga aganatna. Anga class 1-rang ong·miting somoio 19 baitabarangkon anga mikgru ong·jane ku·bata kema ka·bo, kema ka·nade na·song man·gen anga bebe ra·a. Ia, mikdu nangaro. Mikdu nangmiting ong·a ambi angko bo·a. An·tam sali angjokode mikdu nangade nikjahajokro. Chakki so·akomeba nikja, skangode da·o gita light dongja, current-ba dongja. Chakki so·akon ba limala bibal bala gita nikaria. Unigimin ambi angko bo·a. Oi amika, na·a mikdu nangode an·tamo sal chokanangna skang du·nolko ba ine naobo, node namaria ine bo·a. Ina angaba ambina agana ong·naba donga ine mona. Du·nolko nawetna ine anga chanchijok. Beben ambini agana gita angaba du·nolko nao bebejok. Chade du·bima mangsa china mongjok. Iaba bambea ronga du·nolsaba. Ja·mano du·nolko nike ba ine nawetmiting ong·a. Mikkingo hadu gachakari suata rongkode. Aia, namja dakja. Ina angaba agan pila nangjana, na·aba aganja. Digipa na salsakoba namainako angaba bebe ra·a. Da·odino salsa ong·jok. Da·oba attamoba degin dakpilaria. Da·ode badeni angko bo·taijok ambide. Ino namjaode manderangko pring ine chakatemingna kok chongchangko oliming. Pringwalni ejoliming na·ade. Nonganti na mongama, ine bo·bo. Ua, inode on·galari katbabo ine bo·a. Bacha, bacha. On·galari katba du·ki hajanggil gimik seng bijok angko aia. Namja maija, bo·aha, atchurang ambirang. Aikoba dakini hajokro. Iarangsan iako kan·dike aganatna na·simang sakantian angko negative ong·e comment ka·panabe, mikdu ine agana skango da·ode jalam ine agangen. Iarangna anga mingsa ajiatgen. Rama samni bol bigil rikkap tangkap. An·tang mikcha tangmingde sikap tangkap. Ong·diko ijongnoa. Ta·ma ta·ring anaba man·gijade mesaka. Ja panti anaba donggijade jichaka. Bo·eta rong ikoba. Bye bye ne.